Señor Lampe, Minister di Asunto Social ayera mi a tende ta papia over di un idea, mi a tende prome akinan ku tabata e bachi di oro di nos grandinan. Señor Lampe por a tende algo otro al respecto of e idea por ta kuminsá enkantá Bijito sa? Sí, sí, Maria. Ok, bon dia. Sí, ta bèrdat ku por sierto ayera a Di parti di Asuntu Sosial a bin e steunpunt. Esei ta un komishon kaminda nos adulto mayornan lo por bai yama i duna keho òf algu asina. Pero loke Partido Red ke bin kuné ta un konseho di adulto mayor ku ta algu ku lo mester wòrdu realisá na nivelnan haltu kaminda gobernantenan lo mester Instalá un konseho asina i skucha e e adulto mayornan den e konseho di grandinan. Pasobra un un steunpunt e ta keda trobe den man di algun hende, e ta un komishon, pero un konseho pa grandinan ta organisá dor di adulto mayornan mes ku nan esperensia i tur loke ku nan por trese den ka ku nan tin den kas i por yuda gobièrnu pensa riba lokenan ku gobièrnu ke bin pa grandinan. Pasobra e steunpunt mi no sa si a wòrdu puntrá na e grandinan si nan ke un steunpunt asina. Loke si mi sa ku desde aña pasá ta wòrdu papiá bou di grandinan pa bin ku un konseho di grandinan. Hopi bes hende ta kere ku ora bo papia di adulto mayornan Nan ta papia riba e grupo di opa. E grupo di opa ta un grupo chikitu. E mayoria di adulto mayornan ta hendenan ka traha den sektor privá. I ta hopi di nan ta esunnan ku ta biba di un penshon chikitu. Biniendo ku un konseho pa grandinan, lo mester bin ku un lei pa derecho di adulto mayor. Meskos ku tin lei di derecho di mucha, lo mester bin ku un lei di derecho di adulto mayor. Dikon? Pasobra den nos leinan aktualmente un artíkulo so ta para e palabra bejaard. I un kaminda ta wòrdu mirá e adulto mayor ta komun i koriente. Bèrdat, e adulto mayor ta, pero e tin algu mas mirando su edat avansá. Nos mester no dudamente solamente duna rèspèt pa e edat, Pero duna e respet pa tur e esperencia cu e grandinan, si nos no haci nada cu nan, no laga no scucha nan bos, ta bay perdi. Di otro banda bo por haci bon uso den trabou y e adulto mayor tambe den e derecho lo bay tin derecho pa sigui educa su mes. Si e ke bay haci un estudio no mester wak, ah no e señora ta riba 60 aña, Pakiko e ta bay siña? Un hende tin derecho di siña henter su bida. Parti recreativo ta haci hopi cos akinan, hopi social, pero e parti di trabou y educacion casi nada. Den trabou e grandi por tin e of mester tin e derecho si e ke traha na e oranan flexibel y tambe no mester asina cu e ta bay traha anto e ta traha pa caha di gobierno. Pues bo mester bay wak con bo ta agusta e e taxnan pa e grandi no bay traha y ta sufri di perdida. Di otro banda e casnan di ancianonan, tin hopi cas di anciano ta lantando na Aruba. Ora nos ta papia di Adulto mayor, semper nos ta pensa riba cuido. E adulto mayor un ta semper mi ta bisa ta ziek, zwak en misselijk. Adulto mayornan tin hopi, na, nan ta cana dos, tres, 30 kilometer por di pero nan ta haci asi y nan tin hopi den cas. E cas di ancianonan lo mester bai mas tiki cu nan. Mester ban motiva pa hende por keda mas largu den nan kas, mester wak pa ku parti di AZV kon lo bo por yuda paga e kuido, e thuiszorg, den kas di e adulto mes. I pa bo por tin hendenan ku por hasi e thuiszorg bon, lo bo mester bai eduká. Anto einan mi ta pensa riba e parti di edukashon di adulto, volwassen educatie, kaminda bo tin hopi hende grandi adulto ku lo ta willing pa studia den sierto oranan ku no ta den dia of so i ku nan lo por bai traha yuda un adulto mayor. Kiko ta mas bunita si mi mama bieu por ta wordu Cuida door di un hende cu ta papia su propio idioma, cu ta comprende su cultura, ta cushina e cuminda ta custuma di come. Hopi bes ta parce nos barata busca un hende di pafo, pero nos ta ripara cu eigenlijk nos ta haciendo mas daño na nos adulto mayor cu mester di e cuido na cas. Pues, mi ta keda boga ku mester bin un derecho pa hende grandi. I esei ta e e parti ku red ke bin kuné, e bureau, no solamente e konseho di adulto mayor, pero un bureau kaminda e grandinan por bin ku tur loke ku nan ta sinta kuné i pa nan bos wòrdu skuchá riba un navel nivel profeshonal.